Me, I don't compete with anyone. I compete with myself. Mali Yeah. bazini bana abaisiki abaroho muziniki wokwehura nkusa kumubatolinga mu music Bona mbasobola. Oha noha abo bonyina bokakumanya. I was once married. So olugendo olwo lutandubatire kulungi. So right now I'm Nkwara mukyabaruzi ba Kitara TV abali akaire kanu kutuhondera mwebale muno hona hali mukali mwebale muno kurora nti nimutekinga time nimurore enteekaniza zaitu ha Kitara TV hona hali ukali kurora nti notuhondera akasumi kanu kenyini. Nkubara mukyaoni bagamba nti mwebale muno you know ito tuba online kimanyisa nti olina kuba na internet kandi internet teba yabusa mu Uganda inagura MBs inagura you know data kurora nti notuwatchinga ona halokali araba kutolera mbiju oba bakadama mu nsi za Baharabu, Saudi Arabia, Qatar, Jordan, Dubai nywena mwebale kuba ni mutuhondera akasumi kanu kenyini. Ninyo gira sikyo muhendo omuliso omuhabwa muri nka buli kiro tekaniza orubazo kandi nyina omugenyi wange mu tekanize n'orubazo tujja kuba you know tubazabazamu. Nkwijukiza oba Kitara Media bakolera videography na photography amikoro yao yona oyina okweranga kubunga oyina wedding oyina birthday party abantu ba Kitara Media bajja kuba nibakolera ebisane ebirungi ebitayinamu kahoiga kwona na video enunge ezitayinamu mwirime ezitayinamu ekiho kyona. Don't get disappointed na service providers abebisane na video. Tera ba Kitara Media 078 92 76 35 ojja kuba aba Kitara Media nibakolera ebisani ebirungi. Suzi nkutangirira nteekanisa nyasingiye kusanga iwe ramuki abarozi ba Kitara TV atakalamugiza abarozi ba Kitara TV kubanza kobyona kusima iwe webale kulinda omukutu guno Kitara TV webale kuleta enteekaniza eno muhoima. Abarozi ba Kitara TV nywe namberi muli mu mpako zanyu aboli amoti adyeri naye omwijaija bagamba itu abanyo tugamba zona zikuza mbaramukizoho n'abaijaija obahika muno tubaha empako byona buli omu yarakakomamu mbaramukize bitinise bingi bikurubata bita emirimu teri mbi egenda kurungi. Then musically nja kusaba nkweho olugendo lwange mulingo natandikire tutakatandikire yoko nyo nkumanyire nkasuzi era mazirira kuba ninkwanjura nkasuzi Suzi deririko babe deririko be mahigambe kindema kubaza it is b it is b deririko b b. Aha amabara gawo genyini niwo amabara gonyina gobuzarwa abanyeta Birungi Susan empako mbadyeri Oluganda mba muyaga azira akachunzi. Bakuzaara nka banzaara Kaitira Hoima West Division. Niho wakulire ebyensoma biki byona? Niho nakulire nkakulirayo nabanza nagendaho katoito mu Ankole Kobushenyi, so my primary yona nkagimalira mu Ankole. Then I came back this side kusoma secondary okweyongerayo. Ankole okagendayo okola aliyo mama aliyo tata aliyo bo? Ankole haliyo ba mami wange azarwa Ankole. Then my dad is a Munyoro, was a Munyoro Dalet. Wasomera nkaha? Primary nkagisomera Bushenyi Town School from P2 to P7. Then I later joined, I came back and joined Mandela Senior Secondary School from Senior 1 to Senior 4, I think first term. Then I later joined the Premier. Niho namalire Senior 4. Obwo bwomezi buli buta ebyokuzina bino notandikira oli mu kwaya mu primary wachekechaga bikaba bita? No, tinachekechaga nkaba like ntalina talent ntakweroramu but of course nkobo bano okula omwana nozina zina mugo buzina because I remember when I joined the music then abazaire bange bakagamba we are not surprised we used to see you okyali muto. I think nkaba nyina mu talent ego mpola nibagiroraga kyonka nkira yabuliramu omuntu agenda omunekira. Musomero kabibamu? Bya ntabibemu. Ati bazaire bo bakururaga batawazinaga bino bazina mu kyogero biki ebyo? Ngokwakuba like at home, because I was a fan of nayendaga muno music ya Juliana Kanyomozi. So I would follow up ekizina like kiturukire within like 4 days ebigambo nabagambi masteringire ninsobola kuzina, cause nobunabaga oluganda ntarumanya kurungi kyonka nibarora I love music. Buli itwe nkwijuka mu ssomero twabaga n'abaana babaga actually n'ebitabo bahandikage actually ebizina, nagamba ekya Juliana kiti nakihandikira kimu kimu, iwe niko byabaye? No. Ntabibemu ebyo. I later discovered my only that I have my brother, my elder brother, when I came back from Bushenyi. For him, he used to compose songs. So me, I saw like nayerora mungeri I use namanyaga ndi acting because I loved acting. Hati we yahandikaga music, he would compose music, akahandikiraho ba Igme band like 2 songs. Because byabaga nahandika naitwe ntumufollowinga mulingo twali tuli baana bato tutakusobola like why talent kyonka tetutakugirora. Ogwo wayahandikire bitya kumukengo? He's called Gordon. Gordon Kyogo. Muhumuza Gordon. Muhumuza Gordon yaendaga na acting. Muhumuza Gordon atanka. Aikara Kampala buyebone akora yekoresa byayi. He loved the acting, even music, cause we talent ya yaka discover akagidiscoveringa later earlier than me. Because I remember Muhumuza Gordon myaka nanyowe itwa myaka 2012 omu. Naenda muno acting. So is your brother munyanyoko mukuru? He's my elder. I'm the second year. Hati kandi ku getting serious ogamba nti ati kotandika ebintu bino ebyo kuzina. My journey yange ya music is quite surprising because by that time I remember I was working somewhere. So like challenges omulimo you're working and you're not no bitakurubata kurungi because I'm someone who prays. And I was like, Lord, just show me the real what, the real path I'm supposed to take over onyoreke kitone kyange. So akawa like ebiro I think like 3 days. Ekizina kyange kyabandize surprising, it came like a dream. Naimuka na recording hasimu. Then later on in the morning I had my friend, he's called Peter Matic, actually is like a village mate. I went Peter Matic yona asara na hata kyasara obusidi. Namugendawo because I wasn't a fan of Nyoro music, like music totally nga I would say I was in my own world, world ya entertainment ntagirimu. Kyonka so, nobihuura ebizina nobinyumiro. Oli fan. Ndi fan wa like music ya Uganda, then here Bunyoro I say nkamanye like Figo West Wing. Hati namugendera mwa Peter Matic, I told him Peter Matic because the way I recorded the song I felt like it is there, it is real. Namugendera namuhabuza namugamba abazini ba Bunyoro bomanyira abakazi ataho hano ha. He told me Jaria. Namugamba I had the song on my phone recorded. Namugamba huliriza mwakazina kano. Kana akazina like kaliyo oba, and he was like itinka kahuraga because nyonsala music. Namugamba so mbaire niyenda ku meetinga ogwo muzini nkamuhe akazine. And he was like, you have a good voice, why not go to the studio? Okaba oimukire we recordingira asime kizina kiona kyoire. Yeah. Actually that's how I get my songs. I don't sit down and I write. It's just like it comes, unless ngambira I want to write about something and I sit down. But most of my songs nyimukani recording, and then when I get time to go to the studio, it's when I sit down and listening. I'm part of the audios, then I compile. Yeah. So Peter yangamba, no, I will introduce you to the producer. You go, you can sing, you have a good voice. You will Karo realizing and you know most of my first songs nkabitulika, I didn't even kutulika artwork etabeho oba like kutwala ha radio oba biki. Bizina nkabina bihonderanga ine. Hati Matic yakugambira ogwo Peter Matic yakugambira ati mbo ojja mu producer abo kuba iwe initially waendaga ekizina ukiho omuntu akitwa akizine like akizine. Hati obuye kugambira ojja kukizina ati otekiza nti ojja kufuuka muzini. Cause like I've told you way back I loved like Kuzinamu nimpura abazini then ninyegomba kuzina. So when I asked, like when I prayed to the Lord, I think akandora nti I can, that's my talent. So I had to continue twagenda mwa Matrix. Actually when ayikire mwa Matrix on recording, I didn't give him hard time because nkakizina mulingo kyabaire. He was surprised, akampa buzozinira nkaha. Omurundi gwo gwabandize. Gwokubanza ozinira nkaha. Then I told him it's my first song and he was surprised. Iwe okimanya abantu omurundi gwo gubanza agenda mu studio bakankana ni batiina n'okutiina, iwe microphone otagitiina? Ntagitiine because I already had the chords, what nkayikayo na recording, and he was like, because akahabuza Peter ono muzino already akazinaho, akaba kale surprised. Orundi wazinaga mu kuwaaya mu kanisa? Ntabe mu kwaya. Nkabina ebyokuzina muri bato nimuzina muka, eh? I think. Hati wagenda mwa Matrix kuturuka ekizina? Eh, my first song ti My Love For You. Unaturukize nakitwara mwa Peter. Then Peter is the one who gave me an idea. Like I've told you, I wasn't in entertainment. Oba kumanya you have to follow these okitwara ha steps. rediyo. Yeah. Manya okitwara enkaha. So he introduced me to some radio presenters, yagamba ija kunyamba. So after me hearing ninzina Iraq, I had it on my phone. I was pleased, so pleased that I can sing. So there na recording ayo bundi busatu haihi haihi. Almost Hati ekyo mwezi ekizina gumu. Kyo kyagenda nkaha, my love? My Love For You. Kikahika nkaha? Kitarubate muno mulingo nkugambire nti nno nkaba ntabinaho crew oba you have to be a musician akola ati n'ati. Nkakitwara mwa Peter Matic. Peter Matic yakihereza radio present, a few radio presenters. I think that was Radio Hoima. Then when they had the song, bo bonyini bakatandika, I think bakagonza ekizina n'omuzini, they started looking for me. Bakwenda barora omuzina omuzini. Ekizina bakiwura baitu tebamanyi muzina. Eh, kandi nibahura I have potential, I can sing. Hati My Love, ekyo kyo kyawo kimanyi na video takole? Ntagikole. Wagendayo okuzina hati? Eh. Wagituuka ekindi? Natuuka ekindi after My Love For You, hariho ekindi abebigambo nawongezayo etaara love yawe tentama. Eh. Hati linda, waturukize My Love, ate muli waikiriza ati ati nfokere Suzi muzini. Ekandi bino byokuyita amabara gandi ate olwo erya birungi tetulimanyire. Suzi liriko byo eryo lyo bikajja bita? Suzy Lyrical. Nagenze like nimba mu music. Actually even Lyrical Be, I got the name nkoku nkugambira I always get my songs nkobumba nko mukiroto like as in I got the name Lyrical Be. Lyrical Be. Surprisingly, I even googled about the word lyrical. And I was like, lyrical, yeah, I have potential. I have like my lyrics are flowing, so I can call myself Lyrical Be. It's how I got the name. Yeah. Wagamba ati olyeruke? Yeah. Oba omukaaka taata na maama bo bakuteekereza ki namuhumuza gute? My dad had already passed away. But my mom, like I've told you, when she heard me sing, when she heard the song, atangala emikono enyuma nk'abaana abazaire abagamba atayiro buyayi because mostly Eh, bantu bagayi bitabo byabayayi ebyobuzina eh, ebyo. Mostly people abasinga obwingi omuntu bw'okataaha music industry bakubalamu like ogwo muyayi biki. Mami wange atangala emikono enyuma akagamba, in fact akanyumirwa cause wakarora nti no egyo niyo talent yange nk'omuzaire maybe akasanga akirozere oni. Hey, okamutwalira akazina kali My Love yakahuura? My Love For You. Yagamba genda mumaiso ma abazaire bagamba bino hati wehagwire ogenzire mubyekiyayi. Wa ata ababaza ebyo. Cause she knows me like omwana omuculeezi n'obu nkuba like ngire music ekinkumanya mulinga nkulize naamanya mulingo nyerabye. Akuba takweralikira nti no najja kuhaaba kozi nkuzire. Eh, tindahaabe nkuzire nti no akuba naamanya akankuza ati nyerabya nti ah, then I will handle. Yeah. Hati My Love kyo kyo tikirubasire muno kigenze jasa radio Hoima wagaruzaho kizina ki? Nagaruzaho abebigambo. Eh. Kyo kyaba kita? Nakyo, like I've told you, those first songs nkabitulukya in one month. Because I think out of excitement, yeah, I can sing, I have the money for studio, let me go for studio. And because we like they would flow and I get another song the next day, then I was like, why not, I can go into studio. Hati kizina kiki wazinire ekyokurora nti ekyakurubasize muno, ekyakukingulira orwigi gamba nti ati bino nofo bifokere bya serious ebyokuzina? Ekizina kikaba Baby Boy. Though I don't have a video for it, but I think it is Baby Boy. Abantu niho bankengeire nokumanya Lady Suzy. It is Baby Boy. Kyo kikakora kita? Baby Boy kikarubata kurungi, kikandubatira kurungi cause oba no getting a feedback from the people. Producer kyogo Davo Beats. Bire ebindo ikaikara nokora na Matrix. Na Matrix. Yeah. Hati tuherezemu akapera ka Baby Boy. Yes. Tono mweyetera Baby Boy. Kibaza ntaina mfia. And I hope I'm loud and clear, my baby boy. Ono mweyetera baby boy. Kibaza ntaina mfia. And I hope I'm loud and clear. Nyumirwe engeri jampakeya. Agenda nagamba ikara mucheya. Leta isoke baby nkukore repair. Na nyowe ngenda kumwenda isweya. Hati miaka inga my love yo guka mwaka ki? 2019 katandika mukumukaga. 19. Na lockdown egyo kusanga nozina. Lockdown actually niho nayimerereire mungira na pausinga. Cause ngabi recording 2019 mukuomukaga. Byo nebyo byabandiza. Then lockdown ya hitinga then naho nayimezamu. Hati olesere kino Baby Boy. Abantu bakiendeze. Mulu wahuruta first time wabandize kule ekizina kya radio. First time nabandize kule ekizina Baby Boy teri niyo yabandiza a radio. On that intine kaba ha radio like emu. By to Baby Boy yo. You'd even get calls obonu na request na kuhabuza. I heard about this song. Are you the niwe muzini nibakuhabuza then eje karubata almost buli radio yona. Namasindi. Hati bule nkwendo ungambire nyera byobo kikengere hati Suzy nfokere serebo bantu ba ebizina byange hati ekizina kyange kiri ha radio biki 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 obomezi bukaba butawo. Obomezi me have never changed. Kuba like musician. Musician, like being a musician is a character inside me, but I, me, Susan, tinka changing again, because even most people back meeting and they say, ah, you're humble, are you the one who is called Lady Susan? I'll be like, I'm the one. Surprisingly, you're very humble, but you I've never changed. Yeah, the music is my character inside me. Anti abandi bahindura ne bagahata isoke kankole akasuka akanga kali kali nkange nyenka enjwala kehinduke iwa bakota hindukire. Kwa ntahinduke nti nabo kugamba cause buli muntu agira like ekya yenda. Nyo music ekanyizira like is passion, my passion, fine, I love it, but I can't change the real me. Ntino changinge ntandike kuhindura cause of music kumfuga. Baby Boy icyo kitunzireho naho nakirubasireyo bunyoronka. Tuwahindura enkera bya yawo. Kwa ntahinduka. Abantu batandika kuterera obusimu ku booking akuzina biki ebi. Bookings za tinda kudupe za but like amasimu afunagaga agakusima agakugalamu amaani, you can sing, you can do this and nanyo nagamba nyina kugumizamu. Hati hanyuma ya Baby Boy. Hanyuma ya Baby Boy hakahonderaho endongo. Icyo kikakora kita? Endongo naye kakora kurungi. Kikarubata abantu bakigonza. Abantu bakakigonza. Hati miaka almost hata ugambire kuruga 2019 ati tuli mu 2023 miaka almost 34. Ukugotandika music ogisangira ota? Music it is quite a challenging journey. It has been a challenging journey though omuntu akwenda akugonze kyakukora nyowe ndemeraho. Ningamba what come may I have to persist ninakikora cause it's my passion, it's my inborn talent. Challenge nkazira. Challenge ojazisanga mu mostly I would say promotion, 'cause right now tinyina management. Tinyina management, osanga ku 'cause I'm an employee somewhere. Most of the time olina kuba ha mulimu, you have to be committed at work, 'cause esente zinkwiha ezinkuteeka music Nezokubagana kule. Eh, ni nfiisawo ningamba no part of my salary kangikunganye, then I'll release another song. So that music tekabaire partly like source of income haliyo? I would say yes. But kakuba otandika ku earning, you can even n'omulimu guleka. Wekuba aningire kurungi and I see nkwihamu ezinkwihamu nsobola kuzigaaramu, zikankolera ekinkwenda, fine, yeah. So ogambire obuzibu buli ha promotion? Promotion. Buzibu buta? Promotion okusanga like nka mulingo ntalina management or team eri stronger, 'cause music like ekwenda teamwork. Ojja kwesanga you have to promote your music like kuruga like nka Hoima erubatewo Masindi, yet I don't have any promoter aranyambaho muri ebyo. Okubyekolera nikaiwe makazi. Makazi they need you at work na like na well wishers abakugondeza, they connect you, they look for your contact, 'cause bamba abantu banterera like norora nti no bakufaayo, bakweta Kagadi, oije Kagadi kuno music yawe bagenda biki biki. You don't have a promoter who is going to connect you or to take you there, yet people want to see you at the scene, and you also have to be available at work, so it is quite challenging. Ate babako tatunga tiimu, hariho bano bagamba nti tiimu Suzi, tiimu bowa, like abantu bokusobola kukola nabo toyina apparently gamba nti olina abantu bokukola nabo. Right now I don't have, but I'm looking forward to get a team, a strong team, yeah. Because tosobola kubikola wenka wenka wenka. Niko oteekwa kida kutungayo tiimu niko nkugambira. Ejja kurubasa hoona. Kandi ekiroto kyawe kyo kiri kita like bokuba norora nti wakarubataho myaka 4, but okwerera okugamba nti emyaka 10 Suzi nkwenda kinu na kinu mu music. Eh, mu music nkwenda kuba muzini wa maani Hoima. I would say nyina ekizina kimu kinazine ningamba, "My fans, we on the right pace, running the right race." So I'm on the right pace, slowly running the right race, tujja kuhikayo. Ojja kusanga ndi muzini wa maani ntukiteera hoona naite olunyoro nirutunda nikyo tukwenda. Tebakakugambagayo ogamba nti Suzi leka kuzina olunyoro oba zina oluswayiri oba oluganda? Busaha yakakingambaga. Abantu abantu bagamba muno olunyoro tirutunda. Tibabibaza, towura nibabibaza? No, babibaza muno era bakusinga bagamba olunyoro tirutunda. But nyowe banfuna kusinga bagamba you can spice up runyoro. Omuntu narora nti no olunyoro lukusobola kurugayo kuzinibwa kurungi. And those compliments are the ones which keeps us going, yeah. Abantu complimenting bakagamba, "Ah, kuzina kurungi," atale oli bakugamba ebitakuha amaani norora naiwe olegeyeremu. Shows zo zijja bakubukinga shows? No. Niwe otakyenda oba kiki? Ti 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 tikuligamba nti no tinkyenda, but I've never tinkalolaga bakumbuking. Ojja kusanga like challenge, nja kubawo challenge nikyokulaba mi tintaha muno mu media oba ki, but I look at things norora nti no challenge era hanu eri ba artist kubukingibwa bakahebwa sente. Ojja kulaba baturukize poster, haroho like out of the 10 artists abakuba baliho imo, ojja kwesanga like two nibo Nibo bajja abasasulwa, yeah. Even n'okubasasula esente zebabasaswire bambi tizitakusobola like meetinga their needs oba pangisiza engoye, agenzera stage, but ekyo kitabagala emikono enyuma, we have to push. Ate bagamba nti olina kwe kwepromotingayo kwetundayo. Nakyo ekyo kiroho kirungi muno, but ate olayikala noyepromotinga mulingo nkagambire oba ndagambamu titukafunire mu Hoima oba mu Bunyoro abantu abakutukwatiraho ku Rubasa music yaitu like bakatuteekamu sente, 'cause naye tetuteekamu akatoito kutwina. Harugireyo gaba ba like abali willing abanyoro abamaani bakagamba nti n'abaana bano leka tubateekemu sente barugeyo, bakakwatiraho nk'omu akarugayo, maybe aho. Sakurubasa ekintu. Hati okuruga otandika kuzina, biki byokwenyumiriza omu kuzina kuno? Ebinkwenyumiriza mu kuzina, I would just say the reception from people, abantu ku like kuntangira mu music industry, bakagamba ngu, "Hey, you can sing." They recognize me nobobora, bakagamba nikyo ekyo kyonka tindagambe nti no nyine kinakayiremu, but I have hope nti no nja kufunamu because I love what I'm doing. Koko nozooka oli very very calm mu music industry, noragisobora habwokuba nkurura aroho na shows of zijja oyina kwetaaga genda hali osindike sindike oteke akaflash, obirabisobora bino, Suzi? Njabisobola. Ekindagamba, it is all about lenda igamba Mukama bwalimpa favor. Okay, let me say favor, nkateerayo ekizina kikahitinga, people can even look for you. Bwira bunego okusindika tindakugambe tingyayo. Ndi muntu like ayenda peace. Bw'olagyayo kafudika bikalema kakugamba wadasa kwikala na flash yawe. Ante abamu abamu ebikono. Eh. Ati nkamuno mulara aba abasiki mulingo mu competinga suzogo tinkwenda ndabe we. Ebikono bibamu nayo oyina kuhaguza batakusindikirayo. Gezaho oyirombera ikite tuculerera bingi byotasana kubaza. Kulinda like obusinge, but bazini bayingira like abalabire mu mbeera ezo tali niito itwenka. Koze ogenda nowura abazini ba nkaba Kampala okwo atumbukireyo obwire bunakuheeza challenge zalabiremu enyuma. Eh? Kyonka kandi bonyina abamufudikaga bwire buno nibo nibenda like kumuhikya aharubaju kwoleka nti no bali barungi. Bamumanyire. Eh. Hati iwe banzo tugambire, fine, iwe tojja kufudika, baitu yo pesa oragisobora? Abaana kabaina pesi y'amaani, iwe koli quiet muno. Pesi bakuru batega ngihura. Tinda dupe nti noba oba ti, and I appreciate 'cause nyo bumpura, actually I would call myself a judge of Munyoro music. Bumpura omwana ajja kuturukya akazina kahyaka, mba ninyakubanza kuhura. Like I would judge. Kalikata. Aha. I don't know, bunsa kuhura intro nkakiya nkagamba, "Eh, ona kuswali." Oha kuinspiringa musically asa kuba tali Bunyoro oba ali mu nsi zindi oba nkawa bagamba mu music worolera ono ogamba nti Suzi nyowe omuzino ono ampa amaani, anyinspiring? Ampa I love, ntakatandikira, like I've told you, when I was young I loved Juliana Juliana, Kanyomozi, and I was have fun. Till now I'm have fun. Kyonka bwire buno wunyenda ataha Cindy. I love Cindy. I love her style. Eh, nokuno Bunyoro te tekayikire kutunda muno, kyonka nikyo like nikwo nyenda. Naye Style. okwenda Cindy, bana ba Nokia, iPhone niyo It's not even tekukolera. about Nokia oba ki. Baitu wenka omuzini like mwenda. Her way of composing her songs, it is in a unique way. How do you rate saha zino music industry ya Bunyoro bwokuba nogirora ati nka iwe ogirimu? Music industry ya Bunyoro obwire buno, bwire buno ekurubata kurungi ntino, kyonka ha side ya bakazi yabaisiki, because I have my colleagues, me, I'm someone I end up appreciating people's works. Njagamba nti no oba they are my competitors, me, I don't compete with anyone, I compete with myself. Mali. Yeah, Tim, kale timbawo nti no in competing in a good cause, not in na bad way bamparaniza ono oba ki. Omuntu walateire ekizina kirungi, I appreciate and say ono. Bwire buno abaisiki like nibo balengera okupushinga ekintu. Buli twayenyumirizamu gaabo ojo iro biro bino balagingirawo a bit behind. Eh, bwire buno I appreciate T9 and Jovi Keila. Yeah. Hati saa zino iwe mulingo okurora okuretinga abakazi nibo bakyayetwikira industry ya Bunyoro ya music? Niko kiri. Okutekeeza nsonga ki? Nsonga timanyire, kyonka nibo bakuteekamu amaani bwire buno. Tosa kumanya, music is mulingo nkakugambire ti itwe hano busa muntu like akusobola kweteekamu cash nti no ki oba karora ki. They also have their challenges ezo tasaana kumanya. Abakazi mu music industry abakazi bakira complaininga, baproducer kubakozesa, aba radio presenter kubakozesa, iwe omawo kirikita? I would say it's the way you carry yourself to them. Niko nja kugamba. Cause omuntu bw'arakusaba akakugambaho iwe otakwenda, it is fine. Oh, tuli bantu bakulu n'omusobora okombera okwasire tinja kwenda. Of course bibamu tindagambe I've never experienced such oba tibakangambahoga, but it's the way you carry yourself to them, cause hati bw'oragenda mu producer akakusaba nawe okamwikiriza, mutandikira aho. Anti asa kutinisiriza ekizina kyawe tinja kiturukya nikiremera mu studio, bakuba presenter nagamba tinja kupromotinga, kandi hati juka muba desperate. Yeah, I'm someone who is so open. Nti ekintu nkuba ntakyenda, I will tell you immediately, because tinja like kuzinisa hano nahali. I will see you tomorrow, we shall talk on it there and then. Nkugambirawo the path you're taking me, I'm not in that direction. You either help me or you don't. Bizibu ki generally ebyokurora bikyalemeseze kutumbura music industry ya Bunyoro, na muno bokurora nti industry za Kampala mu Central, mu Western okombanyankole mu West Nile, okurora nti Bunyoro tukyali hansi, nsonga ki z'okurora? Tukyali hansi abokuba bwire buno bwokuba norora Ankole is ahead of us muno ng'okakihura. Kyonka ekizibu kiri nti no itwe Abanyoro titweikiririzamu oba tutweha morale yokwesupportinga, cause omuntu he would prefer having Arunyankole song mu simu yaye kusinga Orunyoro, ekizina ky'Orunyoro. Norora nti nekyo nkitugaala enyuma. Nabwekyo nkusaba Abanyoro tweyende, twende olulimi lwaitu. Naye okunyumirwa kuhura olulimi lwawe bwire buno okurora nka Abatooro, Abatooro bagenzere nibarugayo. Nabo bajja kutusinga musically bwire buno 40 Abatooro bakusinga musically, cause you can see olulimi lwabo ruteera na Kampala, abantu biro bino nibarwenda, cause balina kusupport. Tugamba Abanyoro titukendeza ebintu ebyaitu. Batoito hakikumi haroho nka nkana aho. Abarozi ba Kitara TV, tukyalina Suzy Deriri Kobe, muzini wahano Bunyoro, akuzina Orunyoro, mwana akuzina Orunyoro, akumanya kurungi kuruhandika, akumanya kurungi kinkozere kubi. Twina video itukusa kuteera. Video nyina Love Therapy. Love Therapy kati tujja gikawo, but akuzina kurungi Orunyoro, akuruhandika kurungi. Sometimes bizina byaitu hano Bunyoro nitwe tulina kubyetundira itwenka. Omunyoro akumpondera akasumi kano akandi ala Kitara TV, ngenda kukaguza iwe, osobola kuba oyina ebizina byabazini kuruga Buganda, byabazini kuruga mu America, byabazini kuruga Nigeria, baitu iwe bya Bunyoro oyinamu bingaha? Fine, bali nabo bakuzina kurungi, baita abahano muka oyinamu baingaha? Yes, katugende omukuhumura, tutunga obukwenda kuruga Mawasha Records, tugaruka nteekaniza orubazo otarugaho. You need a brand that deals with building and nurturing talents? I introduce to you a super recording studio. Washa Records got you covered. You need audio production, audio mixing and mastering. We are the game. Songwriting, business adverts, video production, mention it. We are the best. Don't look anywhere, but get us in Kijungu, Hoima, or make a phone call on +256 772 234604. Washa Records, your dream sounds destination. Abo ba Washa Records, Washa Records bakolera ebizina ebirungi ebiri well mastered. Nasuze muhulira akakolerayo Baby Boy, kizina kirungi muno. Wa kwenda kuramukyawo Dava Beats halo kaliwona awebale yone ey'okwikyaho engaro. Suzy, music ati saa zino kizina kyekirowo tukangerege hali Baby Boy, saha zino kizina ki? Bwire buno ekizina ekiroho kiri Ekiragaano. Ekiragaano nakyo kyomwaka kitukire omwaka guno? Kiturukiza omwaka guno. Tuweerezemu akapeera keeki. Ikiriza ntere ekiragano, nkucumbire endugo muzano, kinkwendera togira na lwiru, bambi onyenda for real. Ikiriza ntere ekiragano, nkucumbire endugo muzano, kinkwendera togira na lwiru, bambi onyenda for real. Bamugumu nkapira oweihemu okutina leka fiya, obufumbo tubusambe nkakapiira, ondi hano niya. Oyina uniqueness eyoyina mu lyrics zaawo nti bazeta notes zino zikwisanaisana, akapiira dia nsitaki. That's why I called myself, excuse me, that's why I called myself Lyrical Becky. I just like talent eija bwija nti nekyo kisembo Ruhanga akakimpa, and I'm proud of that. I appreciate. Ebigambo kubihanka. Bigambo bija byonka nindoba biflowinga. Because I can never cease byona. Nebiri mu store bintakaturukize. Hati kyo kinu bakesere bata? Ekiragano. Ekiragano ho yakibya producing. Ekiragano ka producing wa Niko Pan. Niko Pan Beats. Hanyuma yokoleraho hano mukawo wagamba ko waturuke wagoto wa Kampala. Wa Kampala. Even Love Therapy naye kaba ya bomba. Hati ekiragano kyo kino kikozere kita. Ekiragano nakyo kikozere kulungi. I was targeting like kizina kya abafumbo. So ambaga biki ebyo bugenyi. Nkarora like muno ngenzere muno kuli, so I was like I can give my people ekizina ekya obufumbo. It is a nice song bambi. Wokuboliyoko ina akalimo ndabyo akarango. Abanyina obugenyi. Mwina obugenyi. Ekiragano is a nice song. Tikina mukuhemura kuona, it is well composed. Nsakumpereza emirimu. Then after ekiragano waleta kizina ki? Ekiragano is my latest. Kandi Love Therapy yo. Love Therapy enyuma, Love Therapy. Love Therapy ekahondera Baby Boy. Niyo yaizire hanyuma. Ejo ina video. Love Therapy ina video. Okay, ati katubanze tulole Love Therapy. Katubanze tulole video ya Love Therapy Akitara TV tugaruka na Suzy. Just ekizina kinu baketa Love Therapy ekyasuze omugenyi wange nyina kiro kinu tugaruka taruga ntekanisa. Love Therapy. Ono mwana mwana Love Therapy. Love Therapy. My beat. Baby, you are my love therapy, love therapy, love therapy. I love you, what tenderness. Oh, baby, and even your fairness. Oh, baby, baby, you are my love therapy, love therapy, love therapy. I love you, what tenderness. Oh, baby, and even your fairness. Oh, darling, come, I got a sure deal, and I'm here to tell you how I feel. But promise me you pay my bill. Tata, tahama sasigo mukwano gabwatuke, rugendo mukwano tutandike, ntobusozi twambuke, obusilimuko tusilimuke. Do you hold me lie on the bed? We massage from toy to head. Baby, hold me lie on the bed. We massage from toy to head. Very hard to keep your tone slow. Ijanu tunyumye mpola musilo. Wembi nyomba, baby tofuna too low. I'm calling you my babe, you know I'm in love. Baby, I like that way you walk. Boba no nyumye, I like that way you talk. And I'm in love with your whispers and even your gestures. Baby, you are my love therapy, love therapy, love therapy. I love you, what tenderness. Oh, baby, and even your fairness. Oh, baby, baby, you are my love therapy, love therapy, love therapy. I love you, what tenderness. Oh, baby, and even your fairness. Oh, baby, I love your fairness and realness. Ija tunyumire mubeya. I love your fairness and realness. Ija tunyumire mubeya. Boraba nonyenda nja kubaho so urgently. Onsaba mukwano nkuwe immediately. And it's so perfectly. Baby, home in your arms. I just wanna feel your charms. Your love is hard to compare. Timuruhanga, I swear. Baby, I like that way you walk. Boba no nyumi, I like that way you talk. And I'm in love with your whispers and even your gestures. Baby, you are my love therapy, love therapy, love therapy. I love you, what tenderness. Oh, baby, and even your fairness. Oh, baby, baby, you are my love therapy. your tenderness. Eh, oh baby, aha, and even your fairness. Eh, oh baby, aha. Ekizina baketa love therapy kuruga mu Suzy the Lyrical Bae. Maliko lyrics oziine niga mazima abarozi ba Kitara TV abakutondera akasumi kano. Okusobola kuba nohandika n'obukwenda mu comment section kyokwenda kuba nogamba Suzy and kijja kuba nikimuhikaho kurungi. Suzy bw'aba tali mu music oba nokola ki? Mba ntali mu music, ndi mukozi. I'm employed somewhere around town. Nkola. Nkola most of my time. I'm committed to the work. Yeah. Hati toyineyo obwire bwawe buli free nti buno buba bwange nka nyowe Suzy free time. Free time after work. That's my free time. Nyinuka saha. It depends on the work of load that we have on that day. Baitunkira kuinuka saha. Hati kandi hobby biki byokora mu bwire bwawe inukire kimena weekend osakubota kuranga kya sabiti biki enkwenda kenge bikutwalira obwire otali hamulimo otali mu studio. Ebintwalira obwire ntali hamulimo ntali nkuba ntali hamulimo. I would say nyenda muno kuwatchinga movies. Nyenda muno kuwatchinga movies, music, kurora latest music ona turukize kanu ebyo nibyo most of my time. Ekandi omuntu bakuba nagamba ha Suzy ogwo mwenda baitu nkwenda kumuha surprise akuba natekereza nko mbiki ebikusemeza. Ebinsemeza. Oba ntwale musaide era arugamba nti nkwenda ku surprise nga Suzy ogwo. Kiki bikunyumira nora nti kino ekintu kikunyumira muno nonyumirwa mutima gwawe. Surprise ikara surprise kuleta surprise yaye. If it is honored then it is okay. Every surprise buli muntu agigondera giwerokaminga nkokweba eri. Ibiyo biki byogonza mbomezi bwawe? Bingonza like I've told you I love acting. Ndola muno movies. Kozesa kuba ndawo ni watching a movie. I think you can recall I earlier wanted to act because nkabaho niyenda ku acting. Oyiro nafunira omulimo ogunnarra guli tight muno ntakusobola kurugawo obwire nibundemesa. But nyenda muno ku watching movies. Ekandi ebikubihiza nti kino ekintu kinyihaho wayanko mulingo bagamba biro bino. Kinyihaho why? Most of the time nyihara muno okubihirwa. Ekyo ntino mu nsi buli muntu ebibihiza biba bingi, but me something which is not like affecting my life ekiraho muno tikimbihiza. Busa ekintu ekikubihiza mbomezi? Busa ekimbihiza cause ekimbihiza ntino omuntu ambihize muno ngumbawo ntino nambihize no. Ekandi abaisiki mu bihirwa muno bakubalizeho. Bambalizo nyoti mpuliriza ngambo. Nanti nakagambe ge bayita ogwo omusiki azina biki? Azina biki bwokuba balize nzina biki nyoni manya nti no I myself nzina byonyini then it is your opinion nyote kunkwatawo. Tobihirwa. Nyala muno kubihirwa. Ekandi bino ebintu bino ebya love oli mufumbo toli mufumbo? Kwati ndi mufumbo. Oli nzire ki? Oro egyo story ndayira but I'm not. But I have a kid. Yeah, but I'm not married. Anto sagamba nti sometimes abakazi mwenda backup oli fan wa Cindy tokulaga Cindy na stage niba night. Nanyo angali mstore akuija. Anyway, okay, I would say I was once married. So orugendo rutando batire kulungi. So right now I'm single. Wabanza uwabiteka haka nanka aka bakita bata full stop oba koma. But in a good way. But now I'm not married. And I'm not searching. Hati ina plan ki mu maisa ebizina bihya ebikwija? Ebizina ebikwija ebiyaka. Mbaire ninyenda like cause tinkwenda kubati I'm not pressure. So I wanted like ebizina ebirahonderawo I do audio and video cause mostly people are requesting for videos. Cause omuntu akusaba ekizina nakugamba awo ina video. Ekinemesa kukora video, like I've told you, I'm someone who is so committed to my work. So video eyenda mu bwire bwingi. Kandi nyoti nyina Toyina bwire off, ogamba nti kotunga and a full you day want to off. give a reason to your boss nti I'm going for a music video. Hata boss wawe takimota amuze. She had it in rumors, akabihuraho, though she's not supporting it. Tayenda 'Cause ozina. she's too religious. Unakuwa nizina ebyeddiini, then I would come to her and say this, but ati nyoti Ante nakimanya akaherezwa muri muserebu. Akimanyira abihuraho kyonka niko kukakugambire me my writing, I don't sit there that I'm writing a song oba mbe ha mulimo, I get disrupted, I'm writing. So bwemba ndi ha mulimo, mba ndi ha mulimo. Unless if I go home and I say kya leero kusana ndagya mu studio, then I get those audios, I start compiling ngaita to get a song. Kikumanyisa obwire bwabwo wa studio kira kuba n'obwire bw'ekiro. Bwekiro. And I appreciate most of the producers, they understand me because bamanyire my way of working, mbaza nabo, I book them, tibankalubiriza bantu. Muntu ki wokurora abaire very vital mu bwomezi bwawe mu career yawe ya music? I would say you. And I appreciate it because you're the first person I think who gave me a platform kuzina. Kwanza kugenda a stage. I contacted you. Unlike like other people, hariho omuntu womucontactinga currently is not willing nebyokubaza takupikinga mubaki. Nokireka, but iwe nkakucontactinga. Oh, I think it was dinner ya Figo West. You had never even met me, but you accepted me naija na performing. Oh, and I really remember that appreciate. time. Nyomba irina okwebwa. Tokurora. Yeah, but I remember that nanye nugwo mundu gwe nyabandize ku meeting and you performed. Yeah, I performed n'abantu bandoraawo babaire baiziremu. They started googling me a Facebook kuntooza, they nibafuna contact yange, other artists nibasaba collabo. I appreciate. And then ombomezi bwawe bwa buli kiro, nkwenda ongambe memory kiyo yoina mutwe nogamba nti hariho ekintu ekyakubaireho ekibi ekyotalyewo. Ekintu ekyambaireho ekibi ekintalyebwa. Okay, bino ebya nituzaana like ahariyo match match like at the playground. Nyijuka we were nituchuma buno, they are called shot put, nebyokuchuma. Buno obananka bati Discus and shot put. As I was nitugeza mu kuzaana, I remember nkakachuma then kahitinga omwana ha buso. Omwana kaba mwana muto, kamuhitingire omwana yakolapsinga. So omwana bwe yakolapsingire, Wamanya omwisire. Namanya mwisire, and the dad was ali munyamahe. Wamanya ali ati bakuteire mu nkomo bihoyire. Bantinsamu aho ekintu kikantwalira like obwire kunduga mu bwongo. Kyonka good enough omwana yakira, but I think I was in primary, but I still recall it cause kuteera omuntu naawo nkabalamu kasinga namwisire. Ekandi ekirungi ekitali kibi. Ekirungi ekitali kibi. Ebirungi bingi. Byo bingi ebirungi ebindabiremu ebimpikireho, ekyo kyo nkyebaliza Mukama, nkumusiima nti ebirungi bingi nekikuru obwomezi nibugenda omu maiso. Kyekirungi. Obwomezi nibwo okusiimira Ruhanga. Otalina bwomezi toyina ekyorayekora. Abazini baingi Bunyoro hano abakuzina nkwenda ompe abaana abazini bawe nka bataano. Abazini bataano. Abakukolera hano Bunyoro. Abankolera. Okubanza ali Figo West. Ntaafaniwe muno, mugonza muno. Figo West. There is Planet Alon. Mu bakazi halimu Jovi Keira, Serena T9, and Sophie Dawina. Sophie Dawina. Abakazi obo kubaza batagamba nti okubahara n'okutiina empalana suzi. Tinkutiina mpalana, actually nibo nsingayo nakwenda. They also know that nyota omuntu like ata peaceful cause like we have a connection in tino tubaza here and there. Nyoti nyina muntu the competition obyakubaire leero not in a bad way. Ate okahuraga nti nanka kubifinga. Akumbifinga. Niko akubagondeza oba on what cause, cause akumbifinga oba tutabwirweki. Aina like Anti ebigambo bibaho ori naahuraga Suza akakubazaho kinu a TV. Akarora nti nomubalizeho. Beef yona kugenda omu maiso, then nyowe muhaire feedback. Oba nanyowe kumugarukamu in a beefing way. So nyowe okwehara ebyo byona wakutandika ekyayi emyayi will be in a silent mode, ngira nawe bwakuhika obwire nabihwaho. Kandi mubazini bana abaisiki abaroho muziniki wokwehura nkusa kumubatolinga mu music atali mububi. Atali mububi. Wokwehura okumubatolinga. Bona mbasobola. Bona mbasobola. Oha noha abaroho. Abo bonyina bokakumanya. Baro barabo okora nogamba nti nanka nkusobola nkubatolinga. I will not beat around the bush. Abaroho nkubamanya bwire buno like the ones who are trending and I nkyebaliza muno bebale kuhanika ebendera ya Bunyoro music. There is Serena T9, Jovi Keira. I love Jovi Keira, her style, her voice. Because her ekizina kine ekiri latest kurugu. If I would choose someone to have a collab with, anyway, she even contacted me and she's willing. We can do it because I love her voice. Ati tugeze mugenzere mu studio na nanka na Jovi Keira. Okusa kumubatolinga lyrics okamusinga. Kumusinga. Ati then kandi muntu agambire ge ati nteiroho nanka nteiroho bato yenyini munanka tugende yenyini mu kisayi kye bya Shiba na Cindy. Ni oho wokwehulira wokwekakasa. Mu kisayi kya Shiba na Cindy onkwekakasa. Babampe babira. Nanka na Shiba na Cindy. Shiba na Cindy. Oba hano Bunyoro borabara. Babampe like abaroho. Bono kubateraniza. I have the confidence. Bendera kugihanikire muno Suzi. You have to believe in yourself. So me, I can battle them. I feel I can battle them. Then the fans are the ones who will judge. Oba nyowe mbasabire nalemwa. But I love their music, band. Wakatungira conflict yona na muntu wena ali mu music industry. Not really. Busawo. Muziniki wakwegombera kuba nokora nawe asa kuba tali mukazi atali musajja wakondeze kora nawe music hano tutandika hano Bunyoro. Tutandikire hano Bunyoro unakwegombera kora nawe. Ali Figo West. Kandi outside Bunyoro. Outside Bunyoro. Is Cindy. I love Cindy. I actually contacted her. Like I had a song that is Endongo. No yenda ajagi karim. Nkaba ninyenda nakimuhereza. So I think she requested me to send it. It was lockdown now mberi yatahiremu because ibyo nabaye nyina. She was willing na nkimuhereze. But nafunamu challenges awo narugaho totally na ebya media. Waisa nakwenda kubirugiraho kimu bya music. Kabanyina like personal challenges I myself, yeah. Binu byokurubasa ebizina byawe karubasa ama computer mba DJ obyekolera. Yeah. I know I do most of the time mpereza Peter Matic, like I've told you Peter Matic. Ati ni wali nka manager. Akola nka manager. No. Tali manager cause Peter Matic nkamumanya before even joining music. Cause like I've told you is ma kalometi. Cause nyondi wakaitira we wakisonde. So ali muntu anyanguhira bamufulumya music empya akani muhikira ni mugamba Peter hano nagamba nja sana but and he does. Mu byokulya bino byokulya kye kisinga kunulirayo mbomezi bwa. Ekyokulya kisinga kunyumira nti afaani muwe ettooke n'ettooke. Anti byatikanda obuzibu ebitooke ebiro bino okubicumbiraga mu kaveera. Wa n'omulingo nkugambire nkakulira ankole. Ebitooke ebyo kugobeza kale. Kandi hobby yawe. Hobby. I think my hobby is even singing. Music. Nikyo kintu okushakora oba oli free oba di music. Because like kinsa kumara ekiro ntazimire. Ekyo even they used to tell me. Nati bakingamba nobyakuba bitali bizina byange ebyabandi kiri kintu ekingamba nti I can't do without it. Ekandi kala erangi kyekukolerayo? Kala nsinga kwenda pink. Pink. Zino era nizo ez'abasikirizo benda. And ekandi just there's a day I think mbage ninkaguza abantu. I think I will find it otokusakinga baitu I think maisa ojja kutungwa nk'omusajja. Omusajja alina sente. N'omusajja atalina sente kyonka alina engonzi nyingi muno nakwendayo okutwala. Omusajja alina esente nalina engonzi nyingi. Engonzi nyingi ogwo asakunkolera. Kozo sakwenda owe sente hagati omwo nizihwaho. Sente tamugenyi sente nizihwaho engonzi zitaro oti yakuleka. Kuno wengonzi akwenda mukolere hamu. Sente zijja kwijja mpola. Kozi sente busawo sente emara. Ahidere yokoli opposite ala abaisike bakusinga yo majority bagambege bagenda no wa sente. Iwa bwakoli opposite. Cause I'm someone akora kwekolera sente amanyire bali sente cause atojja kujja ompe 5,000. Nizo bagaba ti nikompuura ekiteere ekyo. Nyo kikuba kitakunkola omuntu kale tingambe nti nozikuba zitakunkola baitu omuntu amanyire kukora akwekolera esente yaye ebyo gabirwa sente. Ara bagamba nti omukazi akahangwa kuheebwa. Omukazi akahanga kuheebwa. Akahanga kuheebwa baitu haliyo abasajja n'abasajja biro bintu okuwulaga bakusaba abakazi. Abakazi nibo bateeka mu sente. Ati olalinda kuheebwa. Kabaragamba ofuukire sugar mummy. No, tingambire nti oba kale nkiresere mu ngeri ekugamba. Iwe kutoza kuhika hara akuheereza tuda kuhika haliwe sente z'okwetaaga. Why not work? Kora mukolezaawe. Bwana akuha kwongerereho. Areki bagamba sente y'omukazi, sente y'omukazi, sente y'omukazi. Sente y'omukazi. Era sente y'omukazi ekala. Kimanyire etaaya red, etaaya yellow, esente y'omukazi isana eta. Kibaza ninye mumanyire muyinga isana baite sente yona egira kara niye. Ara obusumi bwenyuma twikale nturaba abakazi ba different bayingi abandi bali basereba abandi basereba batali basereba ikale n'obihura ni bataisa tuhura nudes zirubasire sex steps biki ebyo nsonga ki? Abakutumika nudes zaabo leero ndakigamba ki? Anyway, love sakwika like bali mu love nibesanga nibaluzinga control. So bakuluzinga control kesanga nti no ohaireyo obutonde bwawe oli bwerere. Nibebe mukatabuka nibiruga mu kutaisuka nibabirora. But you have to stand on your word. If you're requesting me for the nudes and I don't want, we can rather leave it. If you want to see me naked, then we meet. Wakuba ali waawe naenda kura Anyway, abantu buli muntu ajja like nekigenderwaki. Abandi abakazi babikozesa like kupininga abasajja kubayihamu sente n'abasajja niko babikozesa. Arona bagamba nti ati mpa sente otampaire sente nja kubitaisa. But it is bad. We should all balinge controlling a feeling zaabwe. Because bamanye nti no esimu yokwasire it can be hacked. Oba basagiba omuntu nakwabya. Why share those things on the phone? Yeah. Back to music ntumalira otugambire current project ekiragaano. Ekandi mu studio kucumbirako ekiyaka. Bwire buno ekikonderawo I think it is a gospel song. Nikyo ekinkucumba. Ebigambo byawe bikusembayo nturaga abarozi ba Kitara TV. Ebigambo ebikusembayo mwebale muno abarozi ba Kitara TV kutuha obwire bwanyu kuhuliriza tukusiima bukya bukya kyali mwongere kutuhagira musubscribing Kitara TV. Mwongere munfollowinge ha YouTube mu subscribing. I use Lady Suzy Lily Kobe. Facebook same name. TikTok mwebale muno. Hona Lady Suzy nka Facebook, TikTok ho Lady Suzy. Lady Suzy Lily Kobe. Okay, kale. Abarozi ba Kitara TV ntekanza nanyo nkwenda kuba ningimara akasumi kano kenyini webale ikaire notuhondera Kuruga hali tukatandikirege enteekaniza eno orubazo. Mwebale muno kuteekaho akasente namugamba nti leka mutuhondere, kandi nkwenda kuba nimbasiima. Bw'oraba oturoleire ha YouTube, okenda kukora otaruga otasubscribingire, ogura nugwo murundi gwawe gubandize kuba notura, kandi bwokumara kusubscribinga oteeba n'okumiga kala akade so that otungaga notifications tuteireyo post yona, tuteireyo video yona. Oburaba ora Facebook, okyolina kukora olina kuba sharinga video enu nonda agirole kandi likinge, oyete n'omuntu ondi asobole okuba narora narora enteekaniza enu. Mbaire na Suzy, Lady Suzy the Lyrical Bae, birungi Suzy, muzini. Nabaire natusoborora orugendo rwa music, natusoborora ebyabaire muringo bibaire, natusoborora n'ebyakuteekaniza. Yes, nkwenda kubasiima, mwebale muno hona hali mukali. Oireho nyikiriza ndamukyeho banywani bange abembaganiza, nkwenda kuramukyaho mweno waitu Davo Beats. Onu bano nkugambege Davo Beats aliwa Washa Records. Kankwereze namba yaye, namba ye eri namba ya Davo eri 0772 23 46 04. Kandi naba Kitara Media. Kitara Media bakola videography na photography abugenyi bwawe hona. Bwokuba noyenda service yonna ey'ebisisani na video, don't look further. Toza ba Kitara Media basobole okuba ne bakikukolera abugenyi bwawe bwona bukaina. Ha namba y'esimu 0784 92 76 35 ojja kuba obaina. Leka mberekereze, leka tuitaitana nteekaniza ezindi. Mubayi. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.